Ay, rumor ka day, Rohel. Why, nanang? Kita nyo man, numaya mo ilapurma ka mapanagaran. Ay, sus. Unay day ta na porma, manakaw. Ay, maday. Sukatam tabadom. Bado tila kay day ta. Nakaislaks kakit din. Saka nagpulo iti sabong-sabungan. Kan nakabalat ka iti sapatos. Saka nagpumada. Anya ngay day ta apostura, manakaw. Kastoy matisigod na pa nagpurpurma. Kasla di kay pailan na irwam magkanya, nanang. Ay, maday. Palakayin nakatilangam iti kasta apurmam. Agsukat ka anak ka. Kasano nga aklunan nakatibalasang nga armam do kasta ti posturam. Awan na, matern o ken ka. Basta komportabli. Ang iti kastoy alangak, nanang. Anya! Sige, mapana ka untanay, malumain. Ay, una yun ti anak ko. Kaslala kay ngagpurpurma. Ay, nagalas ti pa nagpurpurma na. Kas di nga ron mati kaya na purmante. Abay ay alapdan nyo. Di nakla matultulad di kasinsin mo, Elvey. No pa nagpurpurma laang, ay sus. Ada yung nga atiwak di kasinsin mo. Wana tapang teenager mo ti pa nagpurpurmayo, ante. Kastoy ti rumbang apurma ka anakan. Nang runa, numapmapanan ti edad. Masapol akong traem ti panaglakay, wenno panagbakit mo, babaan iti panagpurmam. Amom nga men, Elvey, kaanakan. Madismular ti panagbakit ken panaglakay tayo, no pang bagets ti ibado tayo. Di naalala sa kitaan no senyor kan sa kagpurma iti pang grade 5 babadaw. Ibagadan to pay agkabaw kan. Takasla ubing-ubing ti panunot yun no kastante. Ay na, depende yan sa nagdadala ako na da iti Tagalog kaanakan. Ibagay mo mat ngamin iso akitaan na. Kasla sa anak abumakbakit, tanalaingak nga agpurma. Adu ati-atiwag ababalasang no pinurmaan laeng ti pagsasaritaan. Agdan ti anak ko. Nay, apaya kasla nalpay ti abaga masimang pagtruhel. Awan sa hamot tinamnamak ka ni Elizabeth. Apay, binasted na kan? No binasted na ka? Ay, kat sumapul kay ti sabalay. Try and try until you succeed. Kunada nga roon. Ni Elizabeth ti kaya kong asawaan. Awanin sa bali pay. Ni Elizabeth lang. Kahit kunamat nga awan namnamam kan kuana. Anyat kunan aya. Sumapulak ka no iti sa baling armat. Tagduadwa nga ming kanya. Amangan ka nung luluko lang. Anya, ay sos, kurang kala siguro iti diskartay anak ko. Ha? Kaya't ma, tatulungan ka. Kuyugan ka mapanagaraw. Kanya? Kababay mo ta? Amangan no ibaga ni Elizabeth, adya makataadar iti bukod ko asaka. Amangan no adda ma-turn off kanyak. Ay sus, apay ngamin nga ipanunutam tiar armam. Think positive ka day, anak ko. Basta kuyugan kan tao. Sa denaw ti balayda, kentaga ano aya day tanga Elizabeth. Ne, Cesar, da kayo kayam. Ay, nanang mo ka day. Why? Iso ti inak? Naimbag nga oras mo, kabsat. Siguro, si katiin na ti ar-armentoy anak ko, anya. Abalayan to be. Nanang. Ay. Iso ni Elizabeth. Tiar armag. Ha? Ay. Ay, si kagayam ni Elizabeth. Ay, pasensyakan, kabsat. Ay, sumrak kayo, kabsat. Umay kayo. Ay na, ay, sos, anay ko, ay, simakit matantingipan ka. Ha? Ay, excuse me, ay, pasensyakan, kabsat. Ay, maday,
Sumron sa manan ti sakit ti tiyan ko. Ay, este, ito yung ngipon ko, kunak ko ba? Ay, anay ka, anay, ay, anak ka. Una akong nga agawid. Ay, nasakit na talaga ti ngipon ka. Anay. Nanang, apay nga anak kami suka yaw. Ada ka din nakabadtripan yaw. Ha, di kan agsubli iti ayan day nga Elizabeth. Magpapain ka. O madakas ang makitak iti dayta. Ay, naanak ka, nagadudita ang mabalin mo nga armon. Dayjay pay, katawanak samot dayjay nga Elizabeth. Ay ayatak ni Elizabeth. Ay, kalukwan day tang ibagbagam. Adu di ti mabalin mong armaon. Ay, basta, jak kayat ti katawunak ng agbalin ang manugang. Jak kayat nukunak, jak kayat! Ay na, adda na idanon kanya kadamag. May papan iti inam. Ay, di na kano kayat para ken ka. Iso nga ibagbaga ka, sumapol ka niti sa bali nga armam. Ta sigurado nga adu ti agbalin alapod na klunan ka. Basta si Kati ay ayatag. Di ka sarda nga naging nga di na aklunay. Akluna, kadamot panagayat ko ken ka. Dagitilaang tattao itaglawlaw tati pampanunutek. No kasapulan nagtaray, tadi aramidin ta. Anya, Mapanta iti aday o lugar. Daytay lugar nga wang makibibiyang kadata. ngam amangan no anya taramidan ti inam. Ahaw, wawang bibiyang kaw. Tinapatag ka kadwata. Si Kati ay ayatak Elizabeth. Oh, mangibaba, hindi di akasinsin mo, Elbay. Agasam, dinak dengdenggan. Agad, anyat maramidan yung nga, no isot kayat na antay. Ay, mangibabain. Oray awan mapasamak akasar. Nukas mutlakin ni Elizabeth, tagbalin ang manugang ka. Anyalat sa wundag iti kakabagyan tayon ngay. Dila nagpilpiling aminan iti inaram na. Kunada oray kumabot ano baknag. Ante, narigat agsao iti patapos sa kunada. Anyat amuyaw, ang mga no nasing pumuday dya babae. Iso akinayat ni insan ko. Ti ko namkit day. Sigurado nga daim pakanday dyan nga Elizabeth iti anak ko. Ginayuma na siguro. Anya! Ay na, sumangputan da anak ko iti mabiit manipod abroad, honey. Ay, sakmot itatag parikot hanay. Amang ano, di na kaya ti anak mo at ubi nga aday yung umsika. Di ka madanagan. Amunan, di may papan ka data. Kati kayat na, agkasarta na pa man a sumangput. Agpaisaw! Wan, honey. Ninanang mo tayan ti problema. Ay, sigurado nga agung at day chay. Dinalakit di kayat, ti panagkalay sata. Di ka madanagan, ta kasaritak to ni Nanang. Nanang! Nagkayat kayo maidis ang kaday. Inayat yung day di tatang. Iso maawatan da ko mamit Saan ko masiguro apakabasulan ti agayat. Tatungkal tao ke makari na mo itikas tayo. Awan bibiyang ko kada kayaw. Ay na. Sukir ka. Iso ang makaamu kayaw. Nudenggan na, pagyaman na. Ngam no natangkan ti ulaw ay makaamu ka. Aramitin nyo ti kay kayat yok. Ay, nahagyaman anak ko Ay, pasensya ka no makiasawa akmanan. Ay, sapay ko matamaawatan nak. Ay na, nagsaritaan yun ti maipapan iti day tabanag saan ka di na. Awan ti problema ko na kalang araw din. Agrubat kayo kay di. Mapan tayo di balay ti nobyo yo. Ta siyak man ti makasarita iti inana. Ha? Agbayso anak ko? Uwan na. No kasapulan nga ang lokoyak di aramidak. Tapno maawat na kayo nga kas manug. Nanang! Adda kamay! Naimbag nga oras mo, kabsat. Kaya't da ka kumaama kasarita. Nanyapay lang ti rumbang apagsasaritaan tayo. Kat nagdan na kayo matan iti anak ko. Naimbag nga orasyon, nana. Siyak ngay, nini ko. Anak tinubya ti anak iyo. Ha? May kami kumamakisarita iti nasaya at no ada pa nakabulain na Ay, sige. Sumber kayo. Mala, umunag kayo. Umay kayo. Ay,
Ay, pasensya kayon iti panagsasaog. Ala, iti unig ti pagsasaritaan tayo. Jaklaim pagarop nga addagayam na taer abaro nga anak ti agbalin amanugang ka. Ay, agyaman na kata naawat yung matlang ni nanang ko, nga agbalin na manugang iyo. Apekit din na saan. Asino ako mangay nga agpili-pili iti agbalin nga asawa ti anak ka. Ay, tingin kayo na. Ay, patsyak ngamin nga agbalin to anaragsak ni nanang ko, iti sidong ti anak mo. Ayatan diya tayo tunggal maysa. Nikaw. Baliwan taman ti saritaan ta. Addaman damagan. Anya nga diya ta? Adda ka din nubya. Ay, awampay mat. Agpada tangarod ay huwin gayam. Mabalin ka dahi nga awisan ka inton malaham. Sa dinungay. EJ Plaza. Inta agpasyar. Inta mang restaurant. Kasyay, agpagnapagnata. Ay, sige pagbigyan kayo. Total, awan matipapanakin to malam. Iso nga ayos lang diata. Mangan kalaeng. Di ka agbabain, Nikaw. Nikaw. Anya ngay matitipong iti may sa babae. Taapay nga aging gaita ket awan pa'y nubyam. Napili kan sawon. Sa anak nga napili. Napukawan tiganas ko nga makiayan-ayat. Ngamin kat namin adungay nga nalukloko ak. Anya. Kinapudno na talo na babae tinang pasangit kanyak. Anya. Manut taw-tawon dangay. Buente ono, kan 19. Anya. Ay. Apay no padasum ti bakit, Niko. Bakit? Ay? Anya ti amom ngay. Mga no iti may sa abakit ti ayan ti destiny. Anya? Ang napili kan sama nga main. Saan nga rod? Saan ka napili? Di uray bakit basta managayat, kan di na kaisuk-sukat. Anya. Sa anak sa pahingag, subli di abroad na lang. Ay, katadakan ka dayta, anak ko. Mga sawakit di sa akto ag subli. Mga sawa. Apay, adan nobyam. Kat adya Asino ngay? Ngigi ko na yung ibagayo na lang. Kwa. Ay, jak amuno ka sa nga ibagak daytoy anak ko. Anya day taya? Adda ipudnukun ka anak ko. Ket sapay la kumata maawatan na. Kendi ka kumaagong ungod Anya day ta? Makiasawa ak metun iti mabiay. Sino pa asawa niyaw? Ano kasta, adali mo da nobyo yaw? Nabiit kami pa'y anagkin na awatan na nakaw. Apay, sino ay tinobyo yaw? Kwa. Ni Nico nga anak ti asawa. Anya! Nanang! Anya la sa unti tao ngay! Di kaila ka din makasapul iti sa balay. Apay, anini ko pa'y langay. Makiasawa kayo, iti siyumang kao. Kahit anya ngay nga rod. Kapilitan taay ayatek nga rod, maut. Ay, Agin inayat kamay anak ka. nanang! Kasano day tangay? No makiasawa kayo iti anak ni bagat kao. Di... Ay, mati Di awagak ton iti tatang, ti siyumang kao. Isuntumot tintakin siyumang kanyak. Ay, maday, nagulaw. Kahit uray anya ditan at iyawag tayo iti tunggal maysa. Tinapatag naragsak tayo amin. Diyak kayat? Sumapol ka iti sa balay? Saan aninikaw? Naggulaw. Ay dinaklapdan. Nagrabaw ti rason ti saan mo apangayatan kininiko apara kanya. Di saan tang agbinbin nirngas no day ti problema. Apay, ti kayat mo si kalat agragragsak. Di mo kayat nga agragsakak mat nga inam. Unfair mo ti kastangar aramidam Managim bubukod ka
Tadi mo kaya't nga kragsakak. Ay, nasa nakasta na nang... Ay basta! Makiasawa akin ni ikaw, period. Ay, nagadwa pa kinayatam ni Nanang Paimoy. Awan dia kas na. Agpadya kami mat nga nawaya. Ano ti kinabukat na ti problema? Apay nga dia kayo? Ubing mati na kaasawaan yo. Iso nga maawatan dia ka di. Diyak ngamin kaya ti makirelasyon iti ubing ngam siya. Ta, ang mga nopal, diyangan diyak tumanan. Amo yun, mati naglablabasak. Wen ngam nanang di asawak di asawaem. Kasano day tangay? No talaga bakit ti kayat mo nga asawaan, sumapol ka dita. Adu dagiti babakit dito lugar tayo. Adu ti balo. Basta saan na ni nanang. Di naksukiran, Nico. Anya? Umayak man, anak ko. Nay, nanang! Na kayo magayam! Ay, sumrak kayaw! Agyaman nak. Adda nini ko dito'y balay da. Nabayag ngamin asaan nga imay ijay balay, anak ko. Kun saan nga imawawag apulos. Ngawanan Nagluwas idi parbangaw. Nagsubli niya brown. Anya, apay nga'y asaan ang nagpakada kanyak. Kaila kasarita ni Bakakaon. Nakapanunod na anak ko, nanang. Kat pasensya kayon no nagbaliw ti pangadang na. Mabain ka no amang ibagay iti amin kan ka. Iso asyak ti binilin na amang ibagay iti daytoy. Lipatam ka nun ni Nico. Anya, Ay, pasensya ka na talaga. Hanggang saan siguro ada kayo iti anak ko tinaikari para iti tunggal may sananang. amok adinurugam ti anak mo. Tamok adinar kayat aparakan ko na. Apayakasta ka. Inawat ka para iti anak ko. Nga mapayadinak maawat para iti anak mo. Apay! Kumusta tiri na yaw, nanang? Mayata na anak ko. Nailiw-liwag kong ti pan nakapaay ko kun ayat. Di na sayata, no kasta? Ay, wait. Adan asawa ni Nico, ija brown. Wen nga raw, nadamag ko dayta. Ang amawan kanyak day jayan anak ko. Nakamubo na kaun. Kat pasensya kan no inuy-uyaw ko idi ni Elizabeth. Imbagbagak abakbaketan ama idilikan ka. Ang maawatak itan. Tawan inubingan kan binaketan kan ayat. Tasyak amismo. Nakarigna akmet idi iti ayat iti adayo nga ubingam siya. Iso ang maawatak ko na anak ko. Kat pasensya ka na. Kan uray ni Elizabeth nga asawam. Pakibagam tulakan kwa na apasensya. Nagkinawatan kami nga rod iti inak, kat naaklon na matlaang ti amin. Ti amok guraan na kami itagnanayon kan ni Elizabeth. Gaputa saan miya kinanunungan ti relasyon da kan ni Nico. Ngam naaklon na matlaang ti amin, kat nakailiw-liwagan. Kat ita, naragsak kami manan asa nga pamilya. Alakastan, tuy pagayam mo, Rohel. Ala, awawatam latan tinam, pagayam Rohel. Nuday tayo agpasugnod. Napasat siguro ti panagbakit na ti kastangar aramidan na. Tinapatag, na amiris na ti bigdot na, kat nagkidaw iti pamakawan kan ka, kastamutan iti asawam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Rohel. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wanenyornos para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello manan kada kayo, amen.
Siyak manan ti pagayam yon ni Manang Yo Abianang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama, kat manipod ka ni pagayam tayo ariko. Sana pudpunno anagan. Kastoy ti kunana, Dear Manang Bianang, kadaanan nga istorya to ipadramak kan ka. Dangamen, saan pa nga uso ti cellphone ide. No itakat textmate wano chatmate ti awag kadagitagin inaram iti cellphone. Sa balimat kada kami ide, tapen pal ti uso payla ide. Adda kami nagbali na penpal ko ide kat dayta ti istorya aken ka. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Naimbag nga oras yu, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko maming nag-is-isdaw. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin agmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Anyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kaw. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timutibayad kaw. Imadukila ko mabalasang kaw. At damot natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo ko. Ay, naggagat ka lakit na balasang ngayon. Naggasa ti makaasawa kan balasang kaw. Ay, madamag kumanlaan. Ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagitaba pa raon. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kaw. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kaw. Ala ni tata. Tila damdamagon na. Kayawang kastag sigurado balasang kaw. No bilang laing. Ang dami lang atanam na dyan na kaw no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kayat awan serbina Kaya't nakadayjay. Mabayin lang nga agaram. Sige. Tadurugak man dyan na kaw. Urayim wag. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Rikaw. Tila'y bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho na jay. Awan ri, nagkangkwa na, tatang. Ay, pili-pili ka pa lang, lumakay ka na baraw. 40 maun. Magasawa kan. Tapno di ka maitulad ka nagiti talo akakabsat ko abaak. Di naman la kaya ni Sinday. Kaya't naka, dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na, idiimbagak akurso na adam. Iso adakkel tinamnamam anak kaw. Armamla iti maminsan dayjay aklunan na kan. Ay na, akanotan nubiyak, tatang. Ha? Aya? Daya? Sino ngay? Ni Jana, Ni Jana? Sino a Jana dayta? Bagted dayjay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wen ata di nakakayatan ni Sinday ka naggagat a balasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal dahil di pinpal na. Katagkita danto Di ka di na amaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo akaruba na. Ay katbay no iso nga rud ti kayat na lakay. Anya nga rud ngay. Nakita na mutin ti ladawan day di ababay. Ay, saan nga umdas day taladaladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rud ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapampabasaw no bilang laang. ay na, adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti sobray. Basa man. Smile before you open. Unahan na niyo. Ay lukat account.
Dahil mahal. Kumusta ka? Sabay ko tanasalon at kakanayon. Kailiw kunti surat mo. Sabay ko subalitang adagos to'y surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngamti kayat ko, no agkita ta, agkasarta adagosan. Ay na. Makaparagsa mo, dagitong insura ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko basahin. Namno kayat mo. Sikan mismo ti umay dito'y lugar may. Kat ikuyog mong dagiti dadakkel mo, tadumanon kayo. Nagmiyaw. Dumanong kami ka na. Unay kat namin tanagin na dayo tari ko mahal. Nang sana balay, tano agasawa tantong, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon at idugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Diyan. Subalita man adagaws. Ibagak ta dumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo day tangay bagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon Samuel at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano ison amis mo tinangibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano ang agaram keng ka. Di mo aklo rin awad. Urayam dyan nakaw. Tada kayo ti agbagay. Balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ka nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na jilaon yan. Natulag ka ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tapno da pagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakikita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak, tatang. Nauray surat lang, tinagamam mamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakikita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti danunan tayaw. Ni Jana, ti kasal ka. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa yung bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Isaw ti danunan tayo, tas asidag. At ayaw ti lugar day ta pinpalmaw. Gastos lati plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa yung agbiyahe iti adayaw. Hindi kay makaumay, akay siya lata mapanay. Anya! Basta ni Jana, ti ay tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kin ni tatang mo anak ka. Lakay, kuyugan ta ti anak ta. Anya! Ay napakay dayawak ti makaamamu kada kayo kakabsat. Kastabat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa ita umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at tumbog na. Ganmangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ayati umulay, kabsat. Ay kawon day talaang aya. Nairwama kon kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ayamay. Nana, anyang oras sa sumangpo ni Jana ngay. Ay paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adanda na ka. Isuntidim sa hagi iti tricycle. Rikaw, masikog mo tilim saan. Masikog tinanunan tayaw. Diyan ka mo tatang. Lukmag na siguro Ang mga nobil-bil na. Lukas ta, masikog ka dyan Uwan, Rico. Pakawanin na ko ma.
no jak imbaga tagpaisukin ka. Ha? Adakan ka maupay kan kanya, Kriko. No din akong kayat, awan maaramidak. Nasakit man, nga masapol nga awata. No pagtalikodan na ka. Sino nga iti amati si Kugmaw? Bunga ti pan nakaramas ko dahito, Rico. Anya? Enrico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no italang ngayon pudnok ti amin. Ha? Napanunod ko nga men, nasaysaya at no iti personal ti pangibagak iti amin kanda. Diyan. Ay ayaten na ka di pa, Rico. Wah. Tangay ko na mo. Di mo nagayatan ti panagsikog mo. Sige Mawata dahi ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata. Nga ori masikog ka. Agyaman na, Rico. Sinaamon DJ Adjana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Diyan ang roti ay ayata. May. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kastang aramidam. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inanaan mismo tinangibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysaya at babae di tangam isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Diyan ako. Ay ayata lat tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ay ayata nga raw. Yawig kuntom dito'y balay ni Diyan. Ikasar ka. Ay, makamu ka. Basta wanti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang, oray saan tapay nga kasar, Rico. Bastag din natan. Sigurado ka. Diyan Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Patsik, maawatan na kanto ti amak. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na Diyan mababay na kakanyamaw. Ay na, ayos lang ang kanya kunak mo. Huh? Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y maluman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabiit ka lang Uy, nanang. Rabiin, ngamawampay la di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo ni sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Makamuti ka na. Napanan man ang janak mau, bakay. Napan naman ng sinapul di asawa na Inaldawlatan na kastater aramidin na. Di na palabay-bay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas pasamak kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, tadi nan sapsapulan. Di na pailakas sinaan. Kay kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawid dito'y talak ko, Barok? Apahay na pananaya. Diyan mo amo na lang. Kuna na mapang gumatang iti diaper ni Bibi ka di mo nagsubsublan. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. At da ka di amuyo sa bali apapanan na ha. Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito'y balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatanaka-anakan marmara po kaumanan. Ha? Oh, adto yan ti pinatimplam akaperi ikaw. Agyaman na, sinday.
Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angot ti store ko. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo, ta si Kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo, no sa di na pang sapulak ng kuwan. Madanagan, nagtadya mo makuntat ti silpon na. Ay, ang mga nadadagas na napasama na. Ay na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan itinamnama. Barang sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko kapandisal, kaya mau. Ah, ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ha? Ikang ka iti talo, tapno ay tapno mabsog ka. Ha? Diana? Siyak nga raw, Drico. Ang yaman na ka, tanagawig ka? Kano na bayag ngay naruuray ko ti pa nagsublime. Naggapo kay di lugar yaw. Ang mawang ka maijay. Apay naggagapo ngay. Nagkapuwa kiti lugar ti asawa. Ah! Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay maya, tao maikon alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Manyang ita ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga augalay kan kinatao na. Nga raw. Nga manyangay ka, nagayata mo ilang tatang. Lumabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na ami ti ayat. Tapnaw, di kanto agba na nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. Ah, No ni Cindy ko mga minti inarem mo iti, di nagkasarkay ko man. Kat nalabay. Daw pat, wano limang anak yo kumaita. kuha tatang. Agam saan pa anala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y mo ni Cindy. Awang pa'y nubyo na. Iso mapalin mo pa'y ngarmain. Sinday, mapalinti, sumarong ka. Ay, ka mabalin apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, Umay ka, tagtugaw ka. agyaman na nga, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningig kang ka. Makisiningad laang. Saan ka ngagdataw? Unay niyang. Ay na, plano ngagdaton kanya kidirit sumaon. Ha? Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka dagos. Ha? Mapmapanan ti tawon Rico, di ka nagpalpalikaw pay. Kamatan takit din ti panawan. Ah, ay, nukasta. Ay, Sinday, I love you nga rudan. I love you to Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Cindy, kat naadaan kami iti duwang anak, babae kan lalaki. Nakaragragsakak, takas kan ni Cindy tinaasawak. Naasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan kang runaan ti amin, managayat. Alakastan, ti pagayam mo, Rico. Kablaawan ka paghayam ko. Tauray nasakitan kay ti kalabas. Naglaplapusanan mo't aragsak. Tinaisukat. Ta nakasarak ka iti. Kapkap na kam akasimpungalam iti biyag. At dalagayam iti asidag. Di mo amo, mismo lagayam akarubam tagbalin akatakunay-nay mo. Buwan na papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni Pagayam Rico. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello, kumusta iti tunggal maysa? Syakmanan ni Pagayam yo Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama.
Ti surat ngayon tayo drama kiniba sa itakat manipod kan ni pagayam tayo akaloy saan na pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo mampay. Da Sir Alan Rodnil Ancheta, ni Marita Sagpawa, Jo Maridicano, kan ni Ma'am Jasmine Rivera. Kastiman ti surat ni pagayam kaloy. Dear Manang Bianang, may saa ka pensyonado. Iso may sa akon na senior citizen. Idi nabalo ak nang asawa ak manen, iti may kadwa agundaway. Kat agtawan iti nasurok ak 40 tinagbalin nga asawak. Inyawid ko nga ro iti balay may, kat nagden na kami kasagasawa. Tauray kayat kukuman nga ikasar tinobyak, ngam di na paimet kayat. Tasaan kanupay, anak kasagana. Rogyak ti agsalaysay. Tatang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, tapag sasaritaan tayon ti kasarmi. Ha? Ay da kayo ti makam mo. Total, adan na kamyaw. Taoray, jak kumapay kayat. Ta 20 taon mo. Agam, kanayon mo ti panagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Saan na bale, tanasingpot ni Larry, tatang? Sapay ko mga round, ta saan to agbaliw. Sapay ko tag na na yung ti kinasingput na. Tapno awan to, ti pagbabawya malaw. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wan nga round, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Hanggang data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabutengak ang makikasarkan ka. Tamangan no al-alyaan nak day di asawam. Kunamot aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na dayjay. Natay nga rudin. Agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden natamutin. Kay kasanap, pag naidan nyo nga gasawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaad kami pa ila kumakanda kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Unta tang. Parogyan men, ti ipatakder mi ang balay may. Ay, katwuna. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kay lata dito'y balay. Tawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ro, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos dito balay. Ay, bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti agasawa. Rabrabi, nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Ta, aghani mo da nga ron. Nang rikap da ni tisilid da bakit? Ay, kat ang sukat dan ah. Ha? Ay, sos, inidap dan tisilaw da. Kat maturog da siguro ah. Aha! Imposible ah! Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisang mo, Kaloy. Ay, umay kan. Mapantamatan iti silid ta. Mercy. Ay, umunakan. Ha? Sa anak pa'y makaturog. Sumarunuak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istoryata pa'y bakit? Rumarak, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangan. Malaman. Nan ikanak man iti kwarta. Mano? 5,000 tadagatanga. Nagdakalan. Sige, imutan naktasinaan kan, Kaloy. Ha? Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlan. Indak mangala iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya, amangan no masikugkan bakit? Tsaka mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kan kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor bakit? Wan, Larry. Ay, nagsaya atin no masikugkan. Madaan ta adagos iti anak mo kasta. Wan nga ron, Ang damot pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang.
Taada ni Nanang Mercy akatulungak. Ang mga awirto iti anak tano bilang laan. Ay, kuwi na. Adan to pa'y mang patanggad kan ka, ah. Tanay, adamang nga rod trabaho. Uy, lakay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercy. Ta, nasurok la 40 na. Napigsa pa'y nga agaw-awer. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti nga pulaw, awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga awer kada kita nakta. Uwan angam, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba ulanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pa'y bumagon dita. Apay, maditirik na. Ay, mading arod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gayak. Anya, ay, apay ngay. Anyat kintan mo aya. Awan mo't makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Eh, di ka pa'y nangan itiin na po'y. Mangan kan itiin na alsam. Kayat ko nga rod, bareng sumarantaak. Alan yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pangala ko maitipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Kating kagbiro ka! No awan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw-awid dito'y balay, kaloy! Ha! Nanang, kuyugan dakman. Papanam ay anak ko. Inak ko magpa-check up ta sa anak ko na nagbinulan. Ang mga numasiko ka kun. Kasta aya. Ay, mala, kuyugan ka. Uray maditirik na. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat marik nayo aya nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanon. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Agulawak. Ala, agpada tayo matan ti marikrik na. Kastamot laan ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabit laang nga rodan ako tagrubwatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check-up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Ape anak kabaybayag kayo. Itay pa'y lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya ti pa-check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Aniya? Anya amat. Agpada kami mo't gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing pa'y mo't ni Nana, tagbinulan pa'y laang. Aging gat agbinulan ti babae, mabalin na pa'y tagsiko, bakit? Kasano nga rin matulungan na kinto nagpasngayak ngay. Nagdidan kami tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulungan. Alaala, sana balay. Payabak to ni Nanang ko, tay sunto timang patanggad kan ka, malaw. Di lagbay. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y latagan anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso di mo babalawan ni Nana nga nagsiko. Uray kas di titawon na. Ay na! Ay, nasapay ko ma. Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatno ada junior ko. Ay, nagpa-apros akta dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak wen. Tatno ada junior. May kaninanang mo. Tanay, pasi ka babae na giti na una kakabsat mo. Apay, kanyat sangita, Mersay. No abmukla makarga anak. Diyak ko maimpalupos nagsikugak. Na, apay ay akas na ka. Rumbang ko magagragsak ka. Tandang tumanin anak na. Lakay kan bakatan. Yung agkikiadak pa'y ladita nga agsiksikong. Kababain. Mawanti rumbang ay bain mo. Na nagayatan tati panagsikog mo. Kaya nagasawa tamay. Masikog ti anak mo sa masikugak mo. Anyalat sa wanda giti taon ngay. Awan bibiyang nagita tatao. Ha?
Umapal na kid dia. Uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Kan, uray kasta ti edad mo. Ket agsikog kapay bakag. Isungag ragsak takit day. Pagyamanan tati sa malimanay na bendisyon. Kaya ti apo ka na ta. Ay, ma, naimbag pa'y kadalari ka malaw. Tadanto na nakda. Kakaskasar dalang masikugan. Ha? Ay, wala. Kinsan lang ni maluti masikaw barok. Pati ni bakit ko. Ha? Aha? Hindi ka namang rabak, tatakaloy. Masikog ni Nana Mirsay. Wan! Nagkidanda nagsikog ka ni malong anak may. Andaman ni nauna nga anak ko. Nukas kasanaw. Ay, wala niya. Tamay ka doang asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngam siya ka? Awan? Nabayagan nagdandan na kami kang bagakaw. Ngam mo ang pay oray may saan na bukal may. Ha? Ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamay. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all! Ay na, nabanog ako namang isalsala ni baby. Agsangit mo't latta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Awampay kasi nublat mo't nga gawawir. Awampay katulungan mo't. Takasano, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis na matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaganap. Ala, pasensya ka na nakko. Yag mo ni baby. Tadwada nga uba Ay, Duwada nga isala. Sana, ang mga may batan nyo pa layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababae intun bigat. O may nakanutulungan. Ay, nadal na kaman lari. Makikiyak dito. Kinikinak itay. Iso akikyun ka mo't. Ay, baston. Ay, namabanugak ang makiki. Daytoy pa. Baston ko nakmat. Ha? May kutoy na pintas nga asawa ko. Dananang kantata. Agkinkin ni kidamot lakay. Uwan nga ron. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan! Apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta. Taagawid ak ijay lugar mi. Manay, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Kuyugan ka na. Saaneng, adayo ti biyahe, maulaw ka laeng. Saklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan na ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnagdan, tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang di ti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sana balay. Tanda ni Mersay kan ti anak may akan kanwak ti balay. Kaloy, masikugak manen. Anya! Ay na! Ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadagiti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa pulam. 5,000 laeng. Ha? Ay, pauso sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita kagat-gatangan? Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da ije balay. Sige nga, Rod. Mabit lang, taykan ka.
kasta? Masikog man ni Nana Mirsay. Wan! Awanan! Inautiw ka man ng barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mi na. Ay, talaga, mita. Ang napigpigsan sa mitidara ni Nana Mirsay, ngim na kayaw? Ha? Anyat kaya't mo asawain? Saan yung mga karuprupa, di puto iyaw? Ni Nana Mirsay, di kayong ingas na. Ha? Masigurado at di sumarunon tong anak may. Kahit kayong ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Inton bigat ka no bakit? Ay na. Singin dagiti anak ta. Mirsay. Kahit lalaki na adwa. Oy, ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. Ada man ipasikat kon kadagiti kakaruba. Kena. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga aprosam tagong mo, Kaloy. Sa anak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang... Ay. Apay ang nagtatangos na gitimpas ngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti imalaanda iti agong mercy? Kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanya nga anak natin ti bagbagam. Sika! Mercy! Sino na ito'y natangos sa lalaki? Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mercy! Udno ka dito ibagbaga na ito'y lalaki. Pakawadan na ko, Kaloy. Ha? Anyan kaya't mo asawa, Mercy? Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Anyas! Ha? Pakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Apay, naaramin mo, tikas to yung kanya, Mercy. Apay! Ididamo kasla jakpat chen ti imbagan ni Mercy. Tajak ni namnama aliputan na. Kat pati pay gayam ti naunang anak may, saan gaya man nagtaod kanyak. Iso ang nasakitan na kiti husto. Nang runa kat impatag ko dagiti ubeng, nga impasikat ko kadagiti karubak. Tati amok, talaga nagtaod kanyak, ngam nagbiddutak gayam. Pimanaw da nga rod kadjakon amo no sa dino tayan dayta. Alakastan, pipagayam mo, Kaloy. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen.